Hello Bayarok, Shillong Teer formal nonglang ini tes tarik 8 Maret 2023 ni narok an video na sada kangkai subscribe kadi like kadi tai share kai na tapuk di baya song narok na tini cekai pana success man na hinai ang tui paijak narok ni bagoi tini ni bagoi narok na house tui paijak narok bagoi narok je house ajang nai rok play kadi 8 house tai 7 house 8 house tai 7 house target tongo awan bakoi narok na 8 house tai 7 house narok na ready ka baya song narok sada ka play kadi sada ka play ta kadi baya song ka ending tui paijak narok bagoi 8 tai 7 ending narok tini sada thangoi mane ingke baya song narok 8 tai 7 ending narok thainari ke saita house tai ending narok na ready ka narok sada kangkai narok na hijaboi narok play kai mano baya song ingke tau chung thilainai baya song tau narok na rinai normal goti chini kisa kisa ni bagoi play tongkha ingke awan bagoi narok na normal goti rika tini sa 87 78 23 83 86 27 65 72 ingke baya song narok na oro 8 ta goti rika normal goti ingke 8 ta goti bisingo narok thangdi baya song narok ni hisaboi narok play kai mano ingke narok sa bogoi thangna musungmani aba keno narok bogoi thangri baya song baya song ke hit guti na narok tini 30 taka kai play kai mano hit guti sung satchal success mane an bagoi narok hit guti na tini thangna musuk kangkai 30 taka kai play kai di 7707 5775 0555 ingke baya song narok 30 taka kai tini play kai mano hit guti na ingke narok hit guti na 30 taka kai play kai nai di ingke je salsa narok success man hini nongno ang mahino ingke narok joya kharai nai tongdi ingke narok salsa narok success manano ingke baya song ani video no narok full naima bagoi belai hambai baya song ingke ani video no je full nai nongno belai hambai marugo tai ano chuba khainai rokno ano support khainai rokno tai bo hambai ingke chung narok no waisa purun haino tini bo booking guti narok no ready wano narok booking guti no narok taya kati saborom no play kai tongdi chung booking guti bo salsa success manano tamung ke kisa lerei mano ba dogoi mano ingke je loss ongnai rok kisa double kai thangjadi ingke jate loss kwbang wngya tui manfano ingke narok oma kai thangdi ingke narok jodi kwbang loss ongoi tongkha hingkai narok tai kisa kwbang kai thangdi chung salsa loss ongfano taini salsa o chungni number success mano baya song chung waisa wuisu nangya phano chini miss thango ingkai taini dino chung success hoi mano ingke angkha ka umya phara chini miss ongfano tini success ongnai hinui ingke baya song narok tini success ongnai hinui kha oi thangnai narok 100% success manano ingkai tabo khaina hai chung nongno rina booking guti ingkai tini ni booking guti angkata chini je tongmani 823262 ingke o booking guti no narok taya kati baya song tini 62 tai 82 phaina ni chance tongo ingkai phaibano mano ingkai je booking guti thangnai rok narok tini success manano ingkai abon bagoi narok no kokmario ingkai ani video no full naima bagoi belai na hambai narok ano je full video nai tongoi support khaima bagoi no ani channel tai kusuk katok oi tongo chung truk khaisi kanai bui ano support khaitong je support khainai baro khaidi je support khaya nai khaya ingkai narok je support khaitongma bagoi narok no belai na hambai marigo tamoni bagoi ingkai nongni hamjakma tei chubama bai ani channel kusuk ai tongo abo bagoi ingkai narok no belai hambai baya song tin bagoi video asrono narok bai malaya no tai next video bo ang narok no success nani chai tongnai ingkai tini bo success manai hini khakao ingkai khana bo success manai hini khakao ingkai baya song ani video usuk no ongkha tini narok sada ka play khari hit ko hambai।